Thokliba irang asida mayum makai mai thaduna mangta khanbikraba hauzik lanjenaduna relief camp singda changjafam loduna leiriba mioi singi yum sanaba permanent housing scheme ngasi Chief Minister N Birena launch tawkhri ngasi launch tawkhiba beneficiary kunmarida ahanba phase ki oina check mana khosinna bagaloinana irang asi lakshinnanaba illegal arms sing mapungphana laukhatriba fawba ching amadi tam animakta combing operation chathakigani haina Chief Minister N Birena lauthokri Thauram aduda Works Minister Govindas Konthozam, Agriculture Minister Thongam Biswajit, Social Welfare Minister H. Dingo, RD and PR Minister 𝐾𝐄𝐑𝐌𝐀𝐍𝐄𝐒 Veterinary Minister Qasim Washum, Moirang ACG MLA TH Shanti, Patsoi ACG MLA Sapam Keba, Mayang Imphal ACG MLA K Robindro, Wangkai ACG MLA TH Arun Kumar, DGP Rajib Singh, Security Advisor Kuldeep Singh, Chief Secretary Dr. Vinit Joshi Yauna, Official Kayana Sarugyakhi. CM Secretariat ki Darbar Holda Pangthokiba Thauram aduda Chief Minister N Birena Hai, Center da Lupa Crore Chambri Humputara Taruki Project Amasu Scheme Asigidama Thakre. Irang asina maram oiraga yum lising mari chani pandi lanjenaduna leiri. Paka house ki oina lupa lakh tara, semi paka house kina lupa lakh taret aduga, kacha house kina lupa lakh mangagi senfam pigani. Ahan bagi oina ngasi senfam sing asigi chada yangkai piraga, yum maduda tangkai chale hai bagi khudam DC gi khuthangda pikhatlaba matamda awatpa senfam pigani. Hairiba senfam sing asi state na hana puthoklaga yum sing sahangani ngasi lakliba yum kunmari asida natana atay lehauriba family gi mioi sing na makhoi gi concern DC da chatuna check mana sing lawbayagani. Karigumba masagi lamda yum sabada mi leitabagi khudong chadaba mayok narabasu concern DC da pau fauraga DRDA gi mioi sing tanaraga sabayagani. State asida thokpa crime amatada lengak na tumina leiroi loinana lamdam asida illegal oiba arms amata lehandana ba hotna ba oina combing operation makhatana adum chathakigani haiki. The Paugi Manunda 399.82 crores. Masida Koino Hojikta Ugrisi Manipur IT Center for Exam Satra Singidamakta 1100 notch Masigi 11 crore exam